Imeddukal, timeddukal, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Ttmenniɣ, ssarameɣ, Sidi Ṛebbi a ɣ-yesseǧhed seg wawal-is di Tira Iqedsen, ad d-nawi awal tikkelt-agi ɣef ttuba neɣ abeddel n tikli. Aṭas ahat i yesɛeddan wagar-awen taqsiṭ-agi n ttuba. Acuɣer neḥdaǧ ttuba? Melmi? Akken neqqar s tefransist, ttuba d l'excuse, ad truḥeḍ ar yiwen ad s-tiniḍ l'excuse, ladɣa ilaq ad nefhem d acu-tt ttuba. Donc, d acu-tt ttuba? Acuɣer neḥdaǧ ttuba? Acuɣer i tlaq ttuba? Dɣa d acu-t daɣenni lfakya, neɣ d acu-tt lfakya i d-tettawi ttuba? Ihi ttuba d acu-tt? Mi ara txedmeḍ ccer i yiwen, ilaq-ak neɣ yettuḥettem fell-ak, ma yella tebɣiḍ ad tudreḍ, yeɛni, tudert yeṣfan neɣ tudert fessusen n talwit, yettuḥettem fell-ak ad tetubeḍ ɣef ccer ay txedmeḍ. Yal amdan i iqerḥen wayeḍ, yeḥdaǧ ad iruḥ ar ɣur-s i wakken ad itub zdat-s. Mačči kan akken qqaren d leɛfu, mačči kan d leɛfu, lameɛna d abeddel n tikli. Ttuba d ayen lqayen, d ayen lqayen. Tettuqenɛeḍ belli ccer-agi i txedmeḍ d ayen n diri, yeqreḥ ayen imdanen d-yezzin zdat-k, neɣ yeqreḥ yiwen n umdan, ilaq-ak ad tbeddleḍ tikli, u ad truḥeḍ ad tetubeḍ, u ad tessutreḍ ssmaḥ. Ihi, lukan ad nfak ameslay ɣef unamek-agi n umeslay ttuba, ttuba d abeddel n tikli, neɣ ad teffɣeḍ deg ubrid n ccer, ad tkecmeḍ deg ubrid yessefraḥen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Neɣ telliḍ tesɛiḍ tudert am akken-nni texṣer, ad tebduḍ tudert yebnan ɣef lxir, neɣ tudert yebnan ɣef talwit n Sidi Ṛebbi. Ad tmenniɣ belli yal yiwen deg-neɣ, neɣ wid i d-yesmeḥsisen, fehmen-d acu bɣiɣ ad d-qesdeɣ seg wawal-agi ttuba. Lameɛna acuɣer neḥdaǧ ad ntub? Acuɣer? Wagi d asteqsi. Xaṭer aṭas n lɣaci ur ẓrin ara belli uḥdaǧen ad tuben. Tikkelt, tinqiḍt tamezwarut, mi ara nexdem ccer, menhu i nqerreḥ d amezwaru? Nqerreḥ Sidi Ṛebbi. Donc, Sidi Ṛebbi, netta yellan yeṣfa, netta yellan s lekmal-is, yekmel i lebda. Dɣa, mi ara nexdem ccer, d netta i nqerreḥ d amezwaru. Dagi, d tikkelt tamezwarut. Tis snat, daɣen mi ara nexdem ccer i umdan i ɣ-icuban, nqerreḥ daɣen amdan. Lameɛna uqbel ad nqerreḥ amdan-nni, d Sidi Ṛebbi d amezwaru i yettuqerḥen. D acu ilaq ad nexdem? Di tuba, ilaq-aɣ ad ntub tikkelt tamezwarut ɣer Sidi Ṛebbi. Tis snat, dɣa ad nanez ar umdan i nqerreḥ, ad ntub tikkelt tis snat. Lameɛna annect-agi ad d-yeḍru daxel n terwiḥt-nneɣ, deg ixemmimen-nneɣ. Dɣa ma yella tɛaceḍ l'expérience-agi n ttuba, Ṛebbi ad k-yessefreḥ, ad k-yefk lehna. Mi ara d-teffɣeḍ le processus-nni akken qqaren s tefransist, ar taggara ad d-tas lfakya n ttuba. Ad tferḥeḍ, ad tesɛuḍ talwit daxel n wul-ik. Sidi Ṛebbi ad yefreḥ xaṭer tkecmeḍ di lebɣi-ines. Tis ṛebɛa, ma ula d wid i k-d-yezzin ad ferḥen axaṭer tbeddleḍ tikli. Ad tmenniɣ belli tfehmeḍ-iyi-d, kečč i d-yesmeḥsisen, i d-yettwalin, belli teḥdaǧeḍ ad tbeddleḍ tikli, ma yella deg ubrid n ccer ay tettedduḍ, neɣ deg ubrid yettawin ɣer nnger ay tettedduḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣer lebɣi akked talwit d lmeḥibba n Sidi Ṛebbi. Ihi, d wagi s umata anamek n ttuba, acuɣer i t-neḥdaǧ, amek ilaq ad t-nɛic. Ad nruḥ ad nwali di Tira Iqedsen kra imeslayen i d-ittunefken i Yuḥenna Aɣeṭṭas, neɣ Yeḥya Aɣeṭṭas, win neqqar daɣen Jean Baptiste, netta i yebdan d amezwaru iɣeṭṭes deg waman, ihegga-d abrid i umsellek n Sidi Ṛebbi, win yellan d Lmasiḥ. Ad nɣer di Linǧil n Luqa, Luqa, Linǧil wis sin, ara naf di Lɛehd Ajdid, ixef wis 3, taṣeddart tis 3, ad nwali akk ameslay n Yuḥenna ɣef wayen yeɛnan ttuba. Xaṭer ameslay-is yezzi-d irkul ar ttuba. Ad nɣer, ad nsel d acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi di tṣeddart tis 2: Di lweqt-nni, Ḥanan akked Kayif llan d imqeddmen imeqqranen, awal n Yillu neɣ awal n Sidi Ṛebbi yettwaxebber-d i Yuḥenna, neɣ yettunefk-d i Yeḥya, mmi-s n Zakariya, deg uneẓruf. Iruḥ yettnadi timura i d-yezzin i wasif n Yurden neɣ le Jourdain, yettberriḥ, yeqqar: "Beddlet tikli." Nuɣal-d ar umeslay-agi yellan d tasarut n tikta-agi-nneɣ: beddlet tikli. Uɣalet-d ɣer ubrid. Aset-d ad tettwaɣeḍsem i wakken a wen-isemmeḥ Yillu ddnubat-nwen. Dɣa yesɛa iswi, ha? Akken, axaṭer yettura di tektabt n nnbi Icɛaya: "D taɣect n win ittɛeggiḍen deg uneẓruf neɣ di lxali, ha? Heggit abrid n Sidi Ṛebbi, semsawit iberdan-is." Semsawit iberdan-is. Acimi? Axaṭer am akken iberdan ɛewjen, ilaq ad ten-nemsawi. Iɣeẓran, idurar d tiɣaltin ad uɣalen d izuɣar. Iberdan iɛewjen ad ttuseggmen, wid ixesren ad qeɛden, imdanen merra ad ẓren leslak n Sidi Ṛebbi. Tagi, ma tebɣam, d aḥric amezwaru n umeslay n Yeḥya Aɣeṭṭas, imi yebda ay yessawal i wakken lɣaci ad beddlen tikli, neɣ ad ɛicen ttuba. Ihi, uqbel ad d-yas Lmasiḥ, dɣa Yuḥenna yettuceggeɛ s Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad iɛeggeḍ deg uneẓruf. Ar wacu ara iɛeggeḍ? Iɛeggeḍ i wakken lɣaci ad tuben. Uqbel ad nkemmel ameslay, ad ken-ǧǧeɣ di la pause-agi-nni d tawezlant, u ad d-nuɣal ad nkemmel tikli-nneɣ ɣef wayen yeɛnan ttuba. Ɣef umidag frant tlufa, ɣef umidag din i t-nufa, ɣef umidag si zik ittuhegga, ɣef umidag si zik ittuhegga, ɣef umidag si zik ittuhegga. Ɣef umidag frant tlufa, ɣef umidag din i t-nufa, ɣef umidag si zik ittuhegga, ɣef umidag si zik ittuhegga, si zik ittuhegga. S tizimar n Ṛebbi yettunefken d asfel, yusa-d seg yigenni, i ddnubat yessefcel, tudert ad tennerni, lmut ad tt-yemḍel. Tudert ad tennerni, lmut ad tt-yemḍel. Ɣef umidag maren idammen-is, ɣef umidag yeffeɣ ṛṛuḥ-is, ɣef umidag yefka tudert-is, ɣef umidag yefka tudert-is, ɣef umidag yefka tudert-is. Seg rekku yemla mi 3 yyam ɛedda, ɣer lǧennet yettwarfa, aɣ-iheggi amkan, d win yumnen deg-s ur ifennu ara. Kul win yumnen yes ur ifennu ara. Ansuf yes-wen i tikkelt tis snat daɣen, i wakken ad nkemmel tikli-nneɣ, newwi-d ameslay ɣef ttuba neɣ abeddel n tikli, s tefransist qqaren-as la repentance. Nenna-d belli yal amdan ixedmen ccer yeḥdaǧ ttuba, ad ibeddel tikli. Lameɛna, nenna-d daɣen, ilaq lebɣi n umdan i wakken ad ibeddel tikli. Ma ur yesɛi ara lebɣi, dɣa abeddel n tikli ur yezmir ara ad d-yili. Newwi-d ameslay amek Yeḥya Aɣeṭṭas, neɣ Yuḥenna Aɣeṭṭas, yebda yessawal-d i yimdanen di lweqt-nni-ines i wakken ad tuben, xaṭer tagelda n Sidi Ṛebbi tqerreb-d, neɣ agwaḍ, neɣ Yasuɛ Lmasiḥ ilḥeq-d ɣer ddunit i wakken ad tt-isellek. Uqbel ad yili leslak, tlaq ttuba. Newwi-d ameslay di tseddart tis 5, amek yakan nnbi Icɛaya isbeggen-d si zik belli atan Yuḥenna ad d-yas, ad iɛeggeḍ deg uneẓruf, ad yessiwel ttuba, ad isel i ttuba, i wakken lɣaci ad d-asen zdat-s, ad beddlen tikli, u dɣa daɣen ad kecmen di tgelda n Sidi Ṛebbi. D acu yenna, ihi? Yenna, Yeḥya yeqqar i lɣaci i d-yettasen i wakken ad ttuɣeḍsen deg waman, a ccetla izerman, anwa i ken-isfaqen? Anwa i ken-isfaqen belli tzemrem ad trewlem i lɛiqab i d-iteddun? Deg wayen akk txedmem, sbeggnet-d belli ṣfan wulawen-nwen. Ur qqaret ara kan deg yimawen-nwen jeddi-tneɣ d Ibṛahim, axaṭer a wen-iniɣ, deg idɣaɣen-agi yezmer Yillu neɣ Sidi Ṛebbi ad d-yessufeɣ dderya i Ibṛahim. Tagi d tikta tamezwarut. Acu yellan deg ixemmimen n Wudayen di lweqt-nni? Ɣilen belli axaṭer nutni d tarwa n Ibṛahim, weṛten-d liman sɣur Ibṛahim, ur yeḥdaǧen ad tuben, dɣa kecmen di tgelda n Sidi Ṛebbi, mebla ma yella ɛacen abeddel n tikli, ɣef i d-yemmeslay dagi Yeḥya Aɣeṭṭas. Ɣef wannect-agi yessawel-asen, kunwi d ccetla izerman. Ccetla azrem, nettwali-t dima yesɛa ṣṣifa-nni n cceṛ, neɣ win yesɛan tiḥila, dɣa yezmer ad k-iqqes, u dɣa ma yeqqes-ik s ssem-is, yezmer ad k-ineɣ. D ṣṣifa, ma tebɣam, iwesxen, yezmer, hatan ad nergem amdan yis, ma as-nini yiwen kečči d azrem, dɣa mačči d ayen icebḥen, neɣ akka. Ihi dagi, yenna-yasen ilaq ara ad tenwum belli twertem-d lǧennet, neɣ twertem-d leslak sɣur Ibṛahim, axaṭer d tarwa-ines i tellam. Lameɛna tuḥdajem ad testubem. Sidi Ṛebbi deg idɣaɣen iẓra yellan di lqaɛa, yezmer ad d-yessufeɣ seg-sen tarwa i Ibṛahim. Atan ihi, taqbact tga gar iẓuran n ttjer, yal ttejra ur d-nettak ara lfakya lɛali, ad tt-yegzem, ad tt-iḍegger ɣer tmes. Dɣa tagelzimt, yal yiwen amek i s-iqqar di tmurt n Leqbayel, kra qqaren tacaqurt, dɣa attan tettuhegga ɣer lǧidra n tzemmurt neɣ n ttejra, ma yella ur tesɛa lfakya, Sidi Ṛebbi dɣa ad tt-yegzem u ad tt-iḍegger ɣer tmes. Ya wid yettɛicen akka deg udrar, akka ma ruḥen ad d-awin asɣar di lexla, ur ttruḥun ara ar win yellan d azegzaw. Ad qesden ayen yellan d aquran, axaṭer aquran-nni dɣa ur yesɛi lfakya, u daɣen ur d-yettak ara lfakya, u daɣen ireqq mliḥ di tmes, i wakken ad tessendiyeḍ times yis, dɣa d ayen yelhan. Ma tewwiḍ azegzaw, dɣa ur ireqq ara. Iwi-d lemtel-agi. Lɣaci steqsan-t, nnan-as: "D acu i ɣ-ilaq ad nexdem ihi?" Irra-yasen: "Win yesɛan sin iqendyar, ad yefk yiwen i win ur nesɛi ara." Dɣa iwelleh ixemmimen-nsen, iwelleh-iten a win yettḥewwisen. Nekni aql-aɣ nettɛic di yiwet n tmetti, nḥemmel ad nḥewwes aṭas n leḥwayeǧ. Nesɛa ssɛay ad d-nawi aṭas les choses, ma tebɣam, ad tent-nesɛu, ad ilint d ssɛaya-nneɣ. Lameɛna ur nettxemmim ara i wiyaḍ. Nezmer ad nesɛu ahat rebɛa n tyuga n sebbaḍ, 10 n tyuga n iserwula, 10 n lvistat, yiwen zdat-neɣ ur yesɛi ara ula d yiwet, ur sen-tt-nettak ara. Donc, iɛreḍ-aɣ-d dagi ad nili am akkenni, ad nesɛi ul i wakken ad nɛawen wiyaḍ, ma yella nesɛa aṭas, ad nefk i yimeɣban. Tagi d tikkelt, je dirais, d tinqiḍt tamezwarut ɣef i d-yehder Yuḥenna. Akwan ad nɣer, i wakken ad nfak ameslay ɣef wayen akka i d-yenna Yuḥenna, yehder daɣen i wid yellan d iserdasiyen neɣ d lɛesker, yenna-yasen ur ilaq ara ad tawim lbeqcic neɣ ad tawim la corruption mi ara truḥem ad d-tawim, ad tekksem leɛcur. Ma tellam kunwi d imekkasen yettekksen idrimen, ilaq ara ad takrem lɣaci. Yenna-yasen daɣenni, ilaq ad tuqenɛem kan s wayen i wen-d-yettunefken, ur ilaq ara ad takrem wiyaḍ. Ilaq ihi ad tbeddlem tikli di tneqqiṭ-agi. Ihi, d acu-t ttuba? Ilaq-aɣ ad nbeddel tikli, ad neffeɣ si ccer, ad nekcem ɣer lxir, ɣer ubrid n talwit n Sidi Ṛebbi. Ssarameɣ belli kečč i ɣ-d-yesmeḥsisen ad tidireḍ ttuba di tudert-ik. Tanemmirt.